Leman Servis'ten herkese merhaba. Yine bir bilgilendirme videosuyla sizin karşınızdayız. Aracımız Porsche Cayenne 3000 dizel motora sahip. Bilindiği üzere de bazı kronik rahatsızlıklarımız var bu araçlarda. Özellikle şanzıman ve motor arasından gelen yağ kaçağı. Fakat araçlar yaklaşık 130-140 bin kilometrelerde bu arızalar baş gösteriyorlar ama olay sadece yağ kaçağıyla bitmiyor. Çünkü zincirde de bir uzama meydana geliyor. Yani aracın motorunu indirdiğimiz zaman buradaki kapağı sökerek zincire ulaşıyoruz ve bunun gerginliğini kontrol ediyoruz. Bu tabii paletlerle birlikte değişiyor zincir. Fakat bunun dışında farklı hadiseler de mevcut. Tabii bunlar motor indirdikten sonra görülüyor ama özellikle şu kısmı göstermek istiyorum. Burada enjektör tahliyesinde bir patlama mevcut. Bu sabahları araç çalıştığında fıs fıs şeklinde bir sese neden olur. Sadece bu işlem için bile aracın motoru sökülmesi gerekebiliyor. Yine ön kran keçemizde bir yağ kaçağı var. Bunun dışında bilyalarımız bozuk. V kayışı, V kayışının gergileri. Yine aynı şekilde burada da bir enjektör kaçağı mevcut. Fakat bu araçta olma olasılığı çok düşük bir arıza daha mevcut. Bu da nedir? Silindir kapak contasında bir su kaçağı var. Dışarıya doğru basınçta oluşan bir yanma. Şimdi bu kapağı da söküp buradaki arızanın tam tespitini yapacağız. Eğer kurtarabilsek burada sadece bir conta değişim işçiliğiyle birlikte bunu halletmiş olacağız. Yani araç sökülmüşken A'dan Z'ye aslında genel kontrolleri ve rutin bütün bakımları yapılmış oluyor. Bunları tabii dediğim gibi motor sökmeden görmek çok mümkün olmuyor ama bu araçta hadise artık bayağı da büyümüş. Yani buralara kadar gelmiş. Enjektör bakın kurumu. Buradan kaçan yağ belki hani 15 bin kilometrede 100-150 gram civarındadır ama bu araçta çok uzun süre müdahale edilmediği için kaçan yağ aracın altını komple sarmıştı. Burada da zaten direksiyon kutusunun üzerine kadar yağ ulaşmış. Aynı zamanda hani bu videoyu izleyen ve bu işi yapan diğer ustalarıma da buradan sesleneyim. Karter tapaları bu araçlar için çok önemlidir. Tek yağ kaçağımız her zaman kapaktan değil de yağ ve filtre değişiminde tapa ve tapa pulunu uygun olmayan modellerle değiştirdiğimizde de bu araçlarda yağ kaçağı olabiliyor. Tabii o müdahalesi kolay bir durum. Biz tabii aracı söktükten sonra aracın viraj demir lastiklerini, askı rotlarını da değiştirmeye karar verdik. Takozları sağlam olduğu için bunlara herhangi bir işlem yapılmayacak. Eksantrik kontrolleri yapılacak. Daha sonra sente ayarı yapılarak zincir yerine oturtulacak. Aylık ortalama 20 kadar araca bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu konuda artık belli bir profesyonelliğe de ulaştık aslında. Hata payımız neredeyse sıfır. Siz de eğer böyle bir araca sahipseniz ya da böyle bir araç almayı düşünüyorsanız bizden mutlaka bilgi alın. Çünkü aracın bilinen ya da bilinmeyen tüm kusurlarını biz size söyleyebiliriz. Bu da böyle bir bilgilendirme videomuz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi beğenip kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bu arada tişörtlerimiz rağbet gördü. Birçok müşterimiz tarafından da talep edildi. Önümüzdeki günlerde bir çekilişte 5 müşterimize tişörtlerimizden hediye edelim. Bunu da en kısa zamanda bilgilendirmesini yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi bilgilendirme videolarını daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, bizi destekleyin. Biz de sizin için bunu yapmaya devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler.